Paikhiatna a lian 17. Suangpi pan tui. Topa thupiak bangin Israel mihon khempeuh Sin sehnel gam panin giahphual a banbanin sat uh a, Refidim ah phual sat uh hi. Ahi hangin mite dawn ding tui om lo hi. Tua ahi ciangin mite in Moses tungah mawhna zong uh a, tui dawn ding hong pia in, ci uh hi. Moses in amaute kiangah, bang hangin kei tungah mawhna hong zong na hi uh hiam? Bang hangin Topa ze-et na hi uh hiam? A ci hi. Ahi zongin tua munah tui duhin mite dangtak uh a, Moses tungah mite phunin, kote le ka tate uh le ka ganhingte uh dangtakin a si dingin bang hangin Egypt panin hong paipih to na hi hiam? A ci uh hi. Tua ahi ciangin Topa tungah Moses kiko a, hih mite bangci ding ka hi hiam? Suang tawh kei hong deng dingin amaute kithawi uh hi, a ci hi. Topa in Moses kiangah, Israel upate pawlkhat samin mite mai-ah pai in. Nile na satna ciangkhut na khutin tawi-in pai in. En in, Horeb a suangpi ah nangma mai-ah ka ding ding hi. Nang in suangpi na sat ding a, mite in tui a dawn theih nadingin tua suang sung panin tui hong phulkhia ding hi, a ci hi. Israel upate muhna ah tua bangmahin Moses gamta hi. Israel mite mawhna zonna le amaute in Topa ze-etin, eite lakah Topa a om mah ahi hiam, a cihna hangun tua mun pen Massah le Meribah ci-in min kiphuak hi. Amalek mite tawh kidona. Tua ciangin Amalek mite hong pai-in Israel mite tawh Refidim ah kido uh hi. Moses in Joshua kiangah, eite adingin mi teel inla, pai-in Amalek mite tawh kido in. Zing ciangin Pasian in ka tawi dingin a hong sawl ciangkhut tawi-in mualdawnah ka ding ding hi, a ci hi. Tua ahi ciangin Moses in ama tungah a gen bangin Joshua gamta a, Amalek mite tawh kido uh hi. Moses, Aaron le Hur-te mualdawnah paito uh hi. Moses in a khut a sansak laiteng Israel mite in neh a, a khut a niamsak ciangin Amalek mite in neh hi. Ahi hangin Moses a khut kham hi. Tua ahi ciangin amaute in suangtum khat la-in ama nuai-ah koih uh a, tua suang tungah amah tu a, Aaron le Hur in a pang khat tuak panin ama khutte len uh hi. Tua ahi ciangin nitum mateng ama khutte kip hi. Joshua in Amalek le ama mite namsau tawh vatmai hi. Topa in Moses kiangah, keimah in mun khempeuh panin Amalek mite ka phiat siangtho nading thu phawk nadingin hih thu laibu sung khatah gelh inla, Joshua kiangah hih bang gen kik in, a ci hi. Moses in biakna tau khat lamin a min dingin, Topa keima zawhna lim ahi hi, ci-in phuak a, Topa dial sangtawi un. Topa in a khangkhangin Amalek mite do ding hi, a ci hi.